Conas atá sibh daoine álainn I YouTube is mise cad as gaeilge an chéad trochtúir gaelin Call of Duty riamh inniuh Tommy ag imirt Domination Black Ops 2 ag úsáid an MP7 chun na níorna rá ní bheith am agam caint miall an gameplay mar tá anchudhadí heastíon ó machlúdach agus ní bheith am agam labhart miall gachfud fiú inniuh. Ach chun solas a híalsú an telefon sa tumor mar deirtar se táim ag labhart as gaelin nó as gaeilge mar deir daoine áirithe. Má haíonn an taisa rud leat más é do thola túair aiseolalas nó feedback de haisagandom is féidir leat like a chur an video seo nó favoriting a dhéanamh nó is féidir leat an knappe subscribe a bhrú chun fechant na videos fad a bheith agam sa todhchaí. Má tá tú ag déanamh scrúdéir faoi láthair sa testa sóisiúach nó sa testa sínsúach beidh tú ábalta stadéir a dhéanamh an tanga ó a bheith ag géisteach lom a bheith ag caint. For réir taréis na scrúdéir caiineann cuid mhór don tír a gcuid is sime in ártanga agus testíonm mion dúilteach atá ag daoine meall ar an tanga a tharú tríd an channel YouTube seo. Caithmíad ó danga a chuirt isteach san éanú is fithe mar táimid cengailte san fiú is. Cad atá gceiste gom? Well, má chuireann tú TG Carr nó réidió na Gaeltachta siúil. Ní bheith le cloisint ach daoine críanna éigent agus didlí dai, ceol anis agus ráméis nach muinin le gná daoine óga na tíre. Testíonm an mion seo a tharú testíonm gombeach daoine brodúil as ártanga agus gombeach siad ag caint gach lá lena gáirde as gaelin mar testíonúit seachas a bheith ag leart. Díreach tuis go bhfuil múntóir éigent ag béigig id aig. Is fear an seanachil tír gan tanga sé tír gan anam. Bhí daoine sa tír seo ag leart gaelin lena cíalta de bblianta Sarah tháinig na Sasnig lena gcuid béarla. Tanga mí ná dúir se an béarla dúin agus sinnéon fá nach bhfuil mar an cultúr sa tír seo seachas a bheith ag ggóil an tamar fad. Fadó bhí mis ag báintíocht agus ag caint lena chéile ag dul ó hiig go tiig agus si an ghaeilge banús an cultúr seo. Chanis níl focail ag an chud is mó dúin á coppla focail go daoine eile agus tá daoine eile ann le annachchud gaelin ar nós mise sin é fá cheartid takeíocht a chuairt do ma channel YouTube caróise go mórlam. Nis Domination a Black Ops tá sé scuilte I rá fort sé seo páirt a héan tá spáinnig mé páirt a dóm a hasím ag daoine a bheith géisteacht lom testíonm a heile cluichí gimmert chomá seachas Call of Duty ar nós beidir cluichí spooky mar deirtar agus bheith sé gléir as gaelin ach mar dúirt tá takeíocht ag testáil túm má fiochann tú ar an fís seo tá sé well go hanis chun an íarna rá tá watermarks a lár tá trealamh nua ag testáil túm chun bheith caint mé an cluiche beganín táim trééis Black Ops 2 imirt mé héin is smála mé bé Black Ops 1 an Call of Duty is fearr a dhéimerí sa riamh níor hathann Modern Warfare 3 lam cheaptas greibh sé go hanis ar fad ó a scuilt Infinity Ward coppla bliain ó hain níl siad chomá is mar a bhíidir ag sé tréarc an cólacht is fearr gur Call of Duties. Nis sa chluiche leis an MP7 ní mise a dhéanaan chluiche man ní leon capture card agam faoi láthair is sé super cool Isaac a thug an gameplay dom agus táim anna bhaoch dó imróir anna bheith Call of Duty sethe níl mar an subscribers aige ar an nós mise so má haíonn se leat má siad a thola teirgí a channel nis níltasach an clé seo rómha ach tápáirt dó anna bheith ar fad caithma rá ach ciad tú sin sa ciad fís eile. Inis testíonm rá Sarah imáin túair takeíocht an channel tá annachchud daoine bhíonna caint bíorla agus
bíonn siad ar YouTube ach bach sé go húntacht amach gaeilgeoir ar tasach YouTube ar an giad leathanach so má siad a thola tuairtaíochta so agus cíimeta sa chiad video eile. Gur míle mágad. Slán.